Mongatu ambiri tikutsatira bwino kuti dziko la Malawi likuyenda mu nyengo zowawa kwambiri. Zinthu ndithu zafika pa chindeyinde, mavuto afika ndithu posausa nzika za dziko la Malawi. Mavutotu amenewa ndiye kuti ndingati ndithu akusowa kwa mafuta a galimoto, kusabwera ndiye kuti ndalama ndithu zakunja, forex imeneyo pa Chingerezipo. Ndiye kuti mbali inayi ndiye kuti njala ndithu ikupanga suffocate anthu. Ndetu potsatira zimenezi kunachitika mkumano pakati pa mtsogoleri wa dziko a Professor Arthur Peter Mutharika komanso ndiye kuti ena ndithu mwa akuluakulu a bungwe lija, maka ndithu banki ya dziko lonse lapansi imene imadziwika zono kuti World Bank. Mkumano umenewu unachitika ndithu ku Lilongwe, kumeneko kumadziwika zonena kuti kuntunthama ku ndete nyumba ya boma imeneyo. Ndenotu pa mkumano umenewu panakambidwa ndithu mfundo zambiri. Maka mtsogoleri wa dziko a Professor Arthur Peter Mutharika anafotokoza ndithu mavuto amene dziko la Malawi likukumana nawo padakali panopa. Ndekuti ena ndithu mwa mavuto amene mtsogoleri amene anafotokoza, makatu kufotokozera akuluakulu amene ndithu akuyimira bungwe limene la World Bank, makamaka ndithu ndi wachiwiri wa president wa World Bank ku chigawo ndithu chakumwera kwa Africa, amene watu ndi a Ndiame Diop. Ndi potenga ndi mmene anafotokoza mtsogoleri wa dziko, anafotokoza zonena kuti ndithu bungwe limene la World Bank litathandiza mdziko la Malawi, maka ndithu kuti lipulumuke ku mavuto amene akukumana nawo. Ndi mavuto ndithu amene anafotokoza mtsogoleri amene ndekuti ndi amene ndithu tikufotokoza kunena zona kuti ndithu kuli mavuto akusowa kwa mafuta a galimoto amene afika ndithu posauzana. Ndekuti vuto lina ndithu limene anafotokoza ndekuti ndi la njala kuzabwera pamenepo. Ndikuti anazafotokozanso ndithu vuto la kusowa ndithu kwa ndalama zakunja, forex imeneyo. Komanso anazafotokoza ndithu vuto la fertilizer. Paja ndithu fertilizer amathandiza kwambiri ndithu kuti alimi akolole chakudya ndithu chokwanira bwinobwino. Ndi ngati fertilizer kulibe, ndekuti no, ndizovuta kuti next farming season anthu ndithu angakhale ndi chakudya chokwanira. Ndi mtsogoleri amene a Professor Arthur Peter Mutharika anapempha ndithu bungwe limene la World Bank kuti atathandiza ndithu magawo amenewa amene tafotokoza kale kuti ndithu ndi a fertilizer, ndalama zakunja, komanso ndekuti no fuel, maka ndithu kusowa ndithu kwa fuel. Mavuto amenewa atathandizidwa. Ndenotu potengera ndimene anayankhulira amene watu wachiwiri wa mtsogoleri wa banki imene, maka ndithu ku chigawo chimene chakumwera, amene wati kuti ndi a Diop, amazafotokoza zonena kuti bungwe limene la World Bank likuzindikira nyengo ndithu zimene dziko la Malawi likukumana nawo. Ndi anafolonjeza kunena kuti mu nyengo zimenezozo banki imene ndithu ili ndithu pambuyo pa dziko la Malawi, kuonesa ndithu kuti mavuto amenewo awathandizira, maka ndithu kuti athandiza dziko la Malawi kuti mavuto amenewo ndithu achepa. Ndi akuti ndithu World Bank iyesesa ndithu kupanga chothekera china chilichonse kuti Malawi ndithu yapulumuka mu nyengo zimenezi. Ndimene ndithu anafotokoza amenewo a Diop pa mkumano umenewo. Pajatu pachichewa pali mawu amene amazanena zonena kuti mwana osalira ndekuti amafera ndithu kunsana. So zimene ndithu akuchita mtsogoleri wa dziko a Professor Arthur Peter Mutharika pomafikira ndithu maiko osiyanasiyana komanso ndikuti mabungwe osiyanasiyana amene amathandizira ndithu dziko la Malawi kumagawo achuma ndi chinthu chofunikira kwambiri, maka pozindikira ndithu kuti dziko la Malawi palokha ndikuti silingathe ndithu kuzipulumutsa ku nyengo zimenezi. Zikutenga ndithu ma development partners ngati amenewa kuti ndithu apange bailout Malawi ku nyengo zimenezi. Paja mtsogoleri amene wakha ndithu akumayankhula mobwerezabwereza kunena zonena kuti ndithu akufikira anthu osiyanasiyana amene amathandiza dziko la Malawi ku magawo ndithu osiyanasiyana, maka ndithu magawo achuma amenewo, kuti atathandiza ndithu dziko la Malawi kuti lipulumuke ndithu ku nyengo zimenezi. Tikukumbuka masiku angapo apitawo pamene ndithu aphungu amachita maphunziro amene ndithu angakagwire ntchito yawo ku parliament, kumwambo umene kunali ndithu akazembe osiyanasiyana. Tinono ndithu kunali kazembe wa dziko la China. Panali ndithu pa 20 October pamene ndithu kazembe amene wa dziko la China ku dziko la Malawi, amene watunda Ling Zung, amene ndithu amazafotokozera kunazo kuti ndithu dziko la China lionesesa ndithu kuti lathandiza dziko la Malawi maka kumavuto amene dziko limeneli likukumana nawo. Ndikuti mavuto amenewo ndikuti amazafotokoza ndithu nkhani yokhuza ndi fertilizer. Dziko limene la China akuti liyesesa ndithu kuti lapanga chothekera china chilichonse kunena kuti fetereza ndithu wagulidwa ku dziko la China, komanso ndi kuti wafika ku dziko la Malawi. Kuphatikiza pamenepo, amadzafotokoza ndithu kuti ngongole zina ndithu za zimene dziko la Malawi ali nazo ku dziko limene la China, ndekuti akhululukirako, ndekuti part of ngongole imeneyo. Ndekuti amazakamba zonena kuti ndalama zokwana 20 million US dollars ndi zimene ndithu dziko la China lakhululukira dziko la Malawi, makaposatira ndithu kuti dziko la Malawi likukumana ndi mavuto ambiri, ndi ngati njira imodzi yofuna ndithu kuchepesa ululu umene dziko limene likukumana nawo, ndekuti no, ndikukhululukira ndithu kwa ngongole imeneyo. So zikuoneka ndithu kuti mtsogoleri wa dziko la Professor Arthur Peter Mutharika ndi administration yake akumafikira ndithu anthu osiyanasiyana, anthu amene amathandiza ndithu dziko la Malawi pachuma, kuti athandizire ndithu kuti mavuto amene akusausa nzika za dziko la Malawi aonesese ndithu kuti mavuto amenewo achepa. Nkutheka ndithu kuti muli maganizo pa nkhani imeneyi, pamene tikufotokoza zonena kuti kunali mkumano pakati pa mtsogoleri wa dziko la Professor Arthur Peter Mutharika ndi bungwe la World Bank, kumene mtsogoleri amene wapempha ndithu kuti bungwe limene la World Bank lithandize Malawi pa mavuto amenewa. Ndikuti mavuto ndithu akusowa kwa mafuta agalimoto, ndikuti kuzabwera ndithu ndalama zakunja, kusowa kwa ndalama zakunja, kuzabwera ndikuti fetereza, komanso njala imene ndithu ikusausa nzika za dziko la Malawi. Ngati maganizo amene muli nawo, mutha kutifotokoza comment section, koma molemekeza maganizo anzathu. Ngati sinapange subscribe channel chimenechi cha Fox Malawi News 18, ndithu panga subscribe, ndiko cholinga choti nkhani zambiri zikamachitika ndikuti zitha kutifikira ndithu mosavuta.